Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Eid Mubarek. Aijja 31 tarík, 3 mac, 2025. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Onorá aijjar thaithelor mazé ekkána gorí bidiyó dekí faijjó, añárár híro ókkolór bicí kúcir hóbor, bicí kúcir hóbor. Añára Ruáinga ek ek zagar mazé, ocántir mazé, dukkór mazé tákileyó, éndilla éndilla thaimor mazé añáráttu kúci lage. Zendilla añárár thaigar ókkol neiliyóre, héndilla Mogoré rasta rasta kuñur mara fán mare diya, añáráttu bicí kúci lage. Hás gorí hattú hattú kúci lage, komentor mazé hoi faribá, mor Ruáinga murubbi ókkol, mor bái boinain. Añáráttu inor mazé bicí kúci lage. Aijja onorár muúntu agi goi de kessú añárár Arakan Rohingya Salvation Army héndilla 29 tarík, 28 tarík, baade 30 tarík giyói de háilla yó héndilla Mondur uttor saidor mazé Mog loiyóre zong goijjé de, maramari goijjé de, héndilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntu aiccí. Baade fore zaiyóre uggúa murubbir hotá yó fúnaiyum. Añárár murubbi báiye kessú añárár Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé de, híinor babote ar Arakan Rohingya Salvation Army tonzimor babote kessú hotá hoibó, onorá foroborti zai fúni faribá. Age hoiyúm de, Mondur uttore Tomburu elakar mazé Mehdi hoiyóre zaga asé de, zaga inor mazé 28 tarík, 29 tarík, 30 tarík, tin din fán añárár ARSA r báiyain loiyóre, héndilla Mog bagi loiyóre bicí hóraf maramari óiye. Foóila cúrur mazé 28 taríkor mazé uggúa maramari óiye de, íbar mazé tará 20 zonor uore Mog mari félaiyé, sair zon ziyañta dóri félaiyé. Mogor torfóttun 20 zon mari félaiyé, sair zon ziyañta dóri añárár freedom fighter ókkole ligiyói. Tóile ligiyói de tará zagar mazé, añárár ARSA r báiyainde zagar mazé. Ammoto 29 taríkor mazé zaiyóre añárár ARSA r báiyain ze zagar mazé táke, ó ziyañta dóri manúic cúdu ligiyói de, iínoré súraibolla, aníbolla buli hoiyóre, itará asé Mog bagi ókkol zaiyóre gidde félaiyé añárár ARSA r báiyaindóre. Hé tunor mazé añárár ARSA r báiyainde be gúrai gúrai fakkara fakkara mari 11 zon Mog mari félaiyé, aró dui zon dóri félaiyé. Yala kúl hal mili só zon zinta dóijje de héndilla hóbor asé, ar 30 zonor uore Mog mari félaiyé, alhamdulillah. Tóile añárár báiyaindóttun ARSA r torfóttu gunári laf ki óiye héen hoilé, alhamdulillah, añárár ARSA r báiyaindór gar samoddón lari no fare. Uggúa báiyattún gar mazé guli óddo no fore. Tóile añára onorá ya buzí sai de, añárár báiyainde ki gorér, goríbo né no goríbo, onorá ya buzí faribá. Añárár thaigar Abu Ammar Jununi sáb Bangladecór mazé bon asé. Ók, Bangladecór mazé añárár Abu Ammar sáb bon asé héen hoiyóre ki añárár tonzim bon ói zagói foribó né ki? Bilkúl bon no óibo. Bolke añárár Cék Burhán sábe hoiyé fán aró muúmikká mozbut ói ham goríbo. Ya mozbut óiye né no óiye onorá mara loi tó deikkó. Ze bidiyó gán onoráre aññí thaithelor mazé ekkána gorí deháiyi, yián tó onorá deikkó, guñça bidiyó sócal midiya zetará saá hétará hámaká deikkó. Ar no dekíle añáttu parsonal WhatsApp ot kontek gorí loiyóre sai faribá. Aññí bidiyó yián no deháidde héçe mari luwó toi ledher fedher gorí félaiye tó. Matá sá maredde guli. Taráttu Mogóttu ziín guli asé, híin súlai súlai haré lodde. Tóile iín de asé sócal midiyar mazé luwó toi bidiyó dehái no fare hísabe aññí onoráre bidiyó gán no deháilam. Ze báiyainde deikkó tará saiyó cúkuriya, zetará no dekó tará añáttu parsonal hoiyóre loi faribá. Baade hoiyúm de báiyain, kessú kessú báiyainde dhoilla bodhoilla guruf ókkolor mazé hoódde, no, ARSA hoóñtte maijjé dé, íin hoódde obinoi gorédde, ARSA sóurar ókkole thiañ tulíbolla. Héndilla kessú maincé hotá hoódde asé. Ítara hoói no fare dé, ARSA hodin táke hoçé, ARSA hodin Ruáingar thaigari di hán tará no siné. Hétolla sócal midiyar mazé tará aiyóre ARSA ki gorédde hoódde, ARSA beggún dhári goi, ARSA hoçé faibo. kessú guruf ókkolor mazé kilif ókkol añára fúni de eriya. Tóile incáallah, alhamdulillah, añárar murubbi ókkol fottí ekzone dua goríba, añárar mujahéd ibá duniyattú mithón héen hoilé Allah baade ar kiyé mithái nofaribó. Héndilla añárar Abu Ammaroré dóri de, héndilla házaro Abu Ammar dóri golai félai faribó de, kintu añárar ARSAr nammán mithái félai nofaribó. Héndilla marat tákibo. Tóile yíayo marer, giyói de thaimot maijjíl, sármeyó maribó. Onorá zodi ke dua goródde óile, zendilla giyói de thaimor mazé onorá ze ze torikale faro, hé torikale modot goijjíla, héndilla zodi ke onorá modot goródde óile, incáallah, muúmikká yó añárar báiyainde mozbutor sáte ham gorí zaibó. Yián ekkán añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr report hísafe onoráre zanai dilam de. Tóile aiyí ehón añárar uggúa murubbi hísafe social mediar mazé, guruf bát ókkolor mazé añárar fura Ruáingga zatire kessú hotá hoiyé, ar Abu Ammar sábore gereftar goijjé dé iínor babote yó kessú hotá tuli dóijje. Bec lamba noóibo, onoráre hom gorí hotágan fúnai baade fore zaiyóre Bangladecór kemor mazé añárar kessú bóinainde Dhaktor Yunus sáfor hañsé kessú hotá tuillé, óde óde añárar Abu Ammar sáfor babote. Beci kúci laiggé, yián fore zaiyóre onoráre aññí kúcir sáñte hoiyúm. Age onorá ei murubbi báiye ki hoitó saádde koumoré ar yián ekkána gorí onorá age fúni felo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzotor behantá cúkuriya, Allah tarif gorí fúrai no faijjum. Sobse foila añí hotá hoi de ki, Allar gulami goijjum, Allattún magiyum, Allar din mutabik soliyum. Duniyait ó kamiyabi, ahératot ó kamiyabi. Allah Rabbul Izzote, Allah Gofurur Rahime duniyai yiánor hono kimot no raké, ze kimot Allaré razi goríbar niyote de, ahérator mazé zaiyóre cánti zibáye sa, mori baade manúic ibálla cánti raké, duniyair mazé kamiyabi raké de. Yar baade tin, arekkán hotá onorá yad gorí dir, hámica hoi, añára duniyai yiánor mazé yar age no accílam, baade no tákiyum. Zendilla ekkán duniyai asé, cúru asé, céc nai, háyat asé, mot nai, juwani asé, bura nai. Tóile añára guruf ibár mazé accílam de báiyain, Allar gulam boni, Allar modotgar boniyóre, Allar din mutabik soliya boni hoiyóre. Tóile héndilla añára hodún mujahidor modotgar, supporter, sáñti báiyain. Allaye añárar thaim yá ki raikké, sámne aró rakók. Bondú, incáallah, añára sámne aró goríballa mehénnot kucíc goríyum. Ze mehénnot mazé Allah razi ó, ze torikar mazé Allar nobi sunnotor torikare kiyó zinda ó. Ziyánor zoriya añára jonnot hásil gorí fari, ziyánor zoriya kiyamotor maçor mazé añára musibotottú basiyóre Allaye añárare Allar jonnatul firdausor mazé zaga de. Ya Rabbal Alamin, amin. Tóile héndilla añárar amire muhtaramore, amire muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáre Bangladecor mazé dóra foriyóre kissú manúic kúci óiye, kissú maincé, bout lidar ókkol, bout katel ókkol, bout munafek ókkol, bout cóitan ókkol kúci banor, kúci gorór. Ar kis no faribá. Arkanor zobinor mazé, sar zobinot, zobine Arkanor mazé Rohingyar fuaindor bútottu zibá uggwá enkelab, self defense, zibá uggwá añárar mukabela Allah zobin Allah buli fuain tuille, uiththé, zibár kiyadot mazé kibár matá asé, zibár nam Ataullah Abu Ammar Jununi, Allar din Allah buli junun boni giyé de, bol boni giyé de ibá. Ibá bak, Allar dinor bak, Allar dinor mujahed ibá. Toi bak hoó de ibá hámica bak táke de, baki ibáre zodi bani liye, héçe baki ibáre dháke zaite maincór dóra. Yar baade tún baki ibáttún hámaha, baki ibá mari, ibáre dóri félaiye, ibá bono giyé goi. En no tháijjo de ki tuáñra, baki ibáttún héndilla nosol nai, baki ibáttún fuain nai, baki ibár aga fise manúic nai, no tháijjo. Lekin baki ibáye nosol banai di félaiye. Bagor fuain zobinor mazé ehóno asé. Mithaibálla kucíc gorí no faribá, tuáñra mithaile kucíc gorí no faribá. Zibáye enkelab Rohingyar koumor bútore, Rohingyar mar fuaindor bútore ziyán gar roke roke gola di félaiye, yián honódin mithai no faribá. Lekin bak ehóno zinda asé, bagor fuain asé, bagor só asé, bagor silsila zari asé. Toi zin lidar ókkol agamata, taziya de ibá to goli giyé goi. Tuáñra e foijjonto hotodin ói giyé goi? E foijjonto tuáñra honó uggwá lidar duniyair muntu tuáñra abas neli di faijjo, zobin Allah buli óre héndilla bak boni faijjo de asé? Duniyair muntu ciyara dahái faijjo de asé? No faribá. Kiyá? Tuáñrar bútore niyot sóiyi nai, eklas nai, Allaré razi goríballa goijjó de. Koumoré besi óre tuáñra nizor bank balance duniyair mazé ahici goríballa kucíc goijjó de. Allah subhanahu wa taala tuáñrar nakame rakíbo, nakabel endilla duniyair mazé borbadir mazé rakíbo de. Lekin zibá añárar Arakan Rohingya Salvation Army Commander Chief asé, incállah ijjotot raké, ijjotot tákibo, Allah ijjotor sáte raké gorí incállah zobinor mazé koumor muntu incállah añára dua gorí Allah anibo. Etolla hoite fottí uggwá báiyaindore kucíc goríba, añárar social mediar fottí uggwá Rohingyar forodon forodon fottí ekzonore añár torfóttu dawot, añí Haji Shobbir Ahmed onorar bái. Incállah, aziya 30 tarík, 3 mac, 2025. Mone rakíba de ki, bak hoó de ibá honódin, mujahed hoó de ibá honódin, Allar muhemen hoó de honódin, ki boni no fare? Ín koumor muntu háraf ói no fare. Koumor muúntu manúic ín honódin koumor luksani foóñsai no fare. Sirif manúic íne Allaré razi goríbolla, koumor faida foóñsaibólla, koumor hédmot goríbolla buli sirif tarár kolbor mazé, razair mazé yián táke de, demakor mazé. Añár koum kene mumikká faida faibo, añí kene Allaré razi gorí faijjum, añár zoriya kene areggúa manúic boni faribó, añár dóilla ze niyot, añí Allaré razi goríbolla gorír, koumor dorot loiyóre. Yián manúic íba kolbor bútore zibá yián raikké, manúic íba honódin koumor muúntu zolil ói no fare. Allah ye manúic íbare zinda dil banaiyóre izzotor sáte, córafotor sáte koumor muúntu incállah manúic íbare raké. Duniyat ó kamiyab ó, ahératot kamiyab ó. Etolla hoóidde, hámica Allah buli dua goríba. Añárar amire muhtaram Allah buli, Allah bekkúnore hefazot rakók. Añí bout kessú hotá hoiyí, bec kom óit fare, sóiyi óit fare, bálagan loiba, hóraf fan faile mocora diyaiba. Onorar bái, onorar hádem, hádem etebar onorar hédmot óibar hotá wada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Hás gorí beca beci cúkuriya murubbi bare, fura koumor hañsé kessú hotá hoiyé de, hotágun fottí hotágan luwa za de hotá. Añárar zedún lidar ókkol kualadde asé, hétara koumolla ki gorí faijjé ar duniyar ho zagar mazé taráre siné, hóraf magoinna hísabe siné diri. Tóile añárar Abu Ammar Jununi sáb fura koumore azad ki di yíano sináiye, ar mare de hondilla gorí yíano sináiye, more de hondilla gorí yíano cíkaiye. Tóile ibá uggúa Ruáingar híru, Ruáingar thaigar. Yián hoilé cúa za. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáinga bái boinain añár abas fúnodde asó, onora dua goríba añárar Abu Ammar sábolla. Incáallah, hom thaimor bútore onorar híru onorar hañsé foóñsibái. Héndilla hálot dahá zar. Añára hítaralloi directly contact gorí nofailleyó, tarár alamolloi buzí fari de, incáallah, hom thaimor bútore añárar Abu Ammar sáb age añárar hañsé abar aibó de hían dahá zar. Dua goríba fottí ezzone. Tóile yehón aiyí añára Ruáinga bóinain hodúne Bangladecór kemottún abas tuillé 29 tarikor din. Abas tuillé de Daktor Yunus sábor hañsé, Bangladecór hókumotor ar pablik fottí ekzonor hañsé ekkán abas tuillé. Beci gom laiggé héen goillé, beci gom laiggé, añár zibonor mazé añáttu gom laiggé de ham híyan ottóra notákibo. Tóile kiyá? Age añí onoráre bídiyo gán no fúnaite, no daháite, añí bóinain híinor hañsé beci beci cúkuriyaré adai gorír. Endilla fottí góror góror maiyafuain, añárar maa bóinain. Zodi ki onorá social mediar mazé aiyóre héndilla Bangladecór hókumotoré request goijjó, duniyaré request goijjó de óile, añárar Abu Ammar sábore belkúl bon gorí nofaribó. Añára zodi ki sóiyi siní de óile, sóiyi siná óile hondilla, añára 70 lak Ruáingalla uggúa maincé ham goijjé de, añára 70 lak uggúa maincólla ham gorí nofaittam. Yián sóiyi. Tóile age onorá añárar bóinainnúne ki hotá hoiyé de ar añárar Abu Ammar sábor babote onoráre ekkána gorí añí híyan nam fúnai félai, onorá fúni só ekkána gorí. Rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 30 tarík, 3 mac, 2025, roibar din, añára Rohingya mozlum maa bóinaindor torfóttu ekkán hotá loi házir óiyi. Bangladecór hár uggúa procasonor departmentor cúkuriya adai gorónor baade, Bangladecór zonogonor cúkuriya adai gorónor baade, hás gorí Bangladecór prothom montri Daktor Yunus sábore aroz gorír, onuród gorír, request gorír, zibá añárar lidar Ataullah Abu Ammar Jununi Hafizullah, zibá nizor ocúk loiyóre onorár decór mazé dabai goittó aiccé dé re onorá gereftar goijjó. Háfez Ataullare añára rahi sai. Háfez Ataullare añára mufti sai. Kiyólla buli hoilé íba terrorist noó. Íba honó oforadi noó. Íba honó terrorist noó. Íba añára mozlumor Rohingyar lidar Ataullah Abu Ammar Jununi. Añára mozlum maa bóinaindóre kafire rape goijjé, zulum goijjé. goijjé, jenosaid goijjé. Háfez Ataullah añárar lidare fottí ekkán bodolar mazé añárar hókore loi dibolla bóli, foran dibolla tíaiyé de endilla uggwá lidar Ataullah. Añára íbare mufti sai. Añára íbare rahi sai. Añára Bangladecór fottí uggwá sorkaror cúkuriya adai gorónor baade añára acá gorí de añárar lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire añára mufti sai. Íbare rahi goríba bóli añára onorar uore acá gorír. Kiyólla bóli hoilé, íba añárar Rohingyar lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi de tollai. Íba añárar acá. Íba baade añárattú oinno lidar nái. Íba honó moksud sára nizor foran diyóre añára Rohingyar azadi loi dibolla saádde. Endilla uggwá lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi. Etolla bóli íbar uore añárar azadi de Rohingya dec loi dibolla, Rohingya decót zai faribó de etolla añára Rohingyattún acá asé íbar uore. Acá accíl de endilla uggwá lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi. Añára íbare rahi sai. Añára íbare mufti sai. Añára arekbar Bangladecór cúkuriyare adai gorónor baade añára Bangladecór fottí uggwá sorkarore rikuwes gorí de, onuród gorí de. Bangladecór Daktor Yunus sáfore rikuwes gorí de. Añárar lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé de. Íba añára fura Rohingyar baf. Íba añárar acá. Íba baade añárattú ar uggwá neta nái. Íba añára fura Rohingyar hók loi dibolla bóli tíaiyé de endilla uggwá lidar. Íbar uore añárar acá asé ar biccác ó gorí. Etolla bóli añára onorar uore rikuwes gorí de. Añárar neta Háfez Ataullare añára hára hára rahi sai. Añárar neta Abu Ammar Jununi Háfez Ataullare bicí hom thaimor mazé rahi sai. Acá gorír Bangladecór fottí uggwá sorkaror uore. Onora añárar fottí ekkán rikuwes ore rakíba bóli. Añára Rohingya mozlum maa bóinainde acá gorí ori onorare rikuwes goijjí de. Añárar lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire hára hára mufti gorí diba diyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí becá bicí kúci laiggé, becá bicí kúcir hotá. Endilla añárar maa boináin de zodi ki yar age lóti yó aijja 10-15 din ói zargói de, endilla gorí kucíc goríto bóli añárar Háfez Ataullah sáb neilé aizai giyé faittó. Incáallah, aññí acá goijjum de fura Ruáingga zatir hañsé onora fottí ezzone endilla Bangladecór hókumotoré rikuwes goríba. Abu Ammar sáb hoóde íba añáráre ki cíkaiyé, ki zanaiyé, añárálla ki goijjé de yían añára zahéri gorí hoi félaiyum. Añáráre hone mari félaibó hoóde yían añára saibólla thaim nái. Acá gorí modde onora buzí faijjó. Tóile báiyain, añáráttu yala beggún ettefakor sáte ham gorá foredde, hé ekkán asé de. Añáráttu aijja Abu Ammaré ki goijjíl, ó hone ki sail, hone ki goijjíl, iín no. Bangladecór kemor mazé endilla demonstration hórtal goittó noder bóli hoóde, ze goittó noder tará uddú mana foribó yala. Añáráttu hórtal gorí fare, ze honó kucóre añárar Abu Ammar sábore niyalaiyum, añárar Abu Ammar sáb añárar beggúnor bafor dóil, bafor bodoli baf. Tóile acá gorí de onora fottí ezzone kucíc goríba añárar Abu Ammar sábore niyalaiba bóli. Añárar hotáre eddúror mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin zetará mor bídiyo bídiyo soó ar fúno, onoráre becá bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.